2, 0. السلام عليكم. عليكم السلام، mwanama Mohamed Enzo. Madame Khadija Guy, السلام عليكم. Nyontsi pia mumbushironi kheri na baraka, mahala nikao ndo mdjihundrao. Mahala nikao ndo mdjihundrao. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Usiku wa leo inu, e kawaida yahatru, si ufanya ze video zahatru masihu, sha ngamdjuao ukana usiku wa leo inu usiku wa férié, na wo maudu wanu undjinu hau wenda hazini. Riono afdhwali ridje ridjitamke ze lera zinu. Merci beaucoup, Mohamed Enzo, on est ensemble. Riono yauka ridje rionane ze lera zinu ili uonesa mbapvi ze fikira zahatru, djumwa ye hawa jimla ivumao ho masiwani. Nadham Said Hadji, salam alaikum. Alaikum salam, mtukufu. E hawa ikao nde ivumao ho masiwani, hauka mengoni mwe masuala ikao ndo yalaiya, hau ndo ndaya Wakomori washelewa usiku wa leo inu, na ndele suala ladjiri e masihu ya djana, uwaswili Hotasi, na ndele suala la djana, mwanama Anwar, salam alaikum. Na ndele suala ladjiri djana masihu, uhundra Hotasi, elaho mhapsiwa wa hau mzingaro wo mwishiliwa wa waziri mzamani wa heze habari za ndani, Mohamed Daoud, ikao wanu rizambao ngo mihononi mwe gendarmerie ya twaifa. Mhapsiwa ikao, hau mzingaro ikao, udja hasibabu zitrendwa ikao zifanyishiha djana masihu, zitsiyo harumwa entsi ya kawaida, hau zitrendwa ikao e sharia shiharamisha, sharia ikao e waziri mzamani Mohamed Daoud, zinu ndrongoo yazidjuwao, zinu ndrongoo yazienshi, zinu ndrongoo ikao haka dhwamana wahazo, harumwa muda wa zaidi ya maha mitsanu kamili. Karina undjia harumwa e sujet yaho o mhapsiwa waho mzingaro wa Mohamed Daoud, waziri mzamani. Karina undjia harumwa e sujet fond yaho uhantsi waho gendarmerie. Sha ngaridjo undjia harumwa she itrendwa ikao ndo shadjiri djana masihu, ikao riono afdhwali ya ukana ridje leo ili hudja rionese ze fikira zahatru, djumwa izo ikao ndo razienshi, hau djumwa izo ikao ndo rionao, samahani, hau djumwa izo ikao ndo rizionao randzi djana pvo masihu uhundra litasila leo. Mmono hanyu ntsi pia ye video ikao ifanyiwa, video ikao imetewa harumwa ze réseaux sociaux ni waziri mzamani, yena équipe yahahe ya communication, yena équipe yahahe imtrangazao imapicha harimwa ze réseaux sociaux. Uhatru dju, kapvatsi ndrongo ya rishangaza, hauka waka ndrongo mbili pvala. Waka ndrongo mbili, ye ndrongo ya handani, ndayi. Ye ndrongo ya handani, nusu ya Wakomori, warenge ya ukana, zila nda zila mise en scène, waziri wa ezi habari za ndani, yako udjwa uzifanya, ikao Wakomori wendji, ngwaone habitude yaheze mise en scène zahahe, kao ye udjwa upanga ndrongo, hapviri dingoni, ike pvala yeye nde ndo yaziziye, na pvala yende yazipanga, yeye nde tengwe lahe. Izo sira myenshi randzi 2009, hata idje hundre leo, ngaridjuwao ka ndrongo zindji ye udjwa uzipanga helilo. Wakati iyo hakana mashababi ikao, waka wa damu mbitsi, watsukana dhwamana, hakana mashababi ikao, waka ushangaza, hakana mashababi ikao, ani, waka urinindritsa yentsi, aux années 2008, 2009, izo piya rizienshi. Waka ye aspect, djana, ya ukana, ngapvo waelewa directement, ya ukana effectivement, ila nde service de renseignement yahe ntsi yahatru, ndo waka dingoni mwa, ndo waka humtunda, ndo waka humdunga. Ngamdjo bakisha harimwa aspect yahe le suala lahe service de renseignement. Pvanu, Wakomori, mwanama Kaisan Hassan, alaikum salam. Wakomori kao ndo walio masiwani. Watsoma dupe. Waelewao, ye dunia namna yendao, ngwaelewao ya ukana ye hazi e service de renseignement wako hifanya. Hau ye force de l'ordre, gendarmerie, hau ye police, hau mengoni mwa ze hazi wako ufanya, hazi hama nda zila. Mndru tuhumlwa ya zitrendwa zii, mndru tuhumlwa yandza afanye zitrendwa zii, no raha wandru kwatsina ze preuve, hau wandru watsahao namna ya ukawa, ani, ngwatsango tsaha mna mba hindru mtiti, yandao kinyume mwe sharia, wamgamate ili waremonte harumwa ze ndrongo ikao ndo yandiso zifanya hata yawaswili opvahanu pvala. Eka ridjo andza rangalie usiku wa djana, pvanu ye hazi ya renseignement général, hau ye hazi yahe hifadhwi, hau ye hazi ya gendarmerie, wandru kwamba polisi nkandu, ila kaidja haramishiwa, ila hazi légal, haina ntsi watsoheya mapolisi nkandu. Anda wala mapolisi ikao, ngo en civil hama ndasi, wadjao hudjumwani, ndao nasi, ngarikentsiyo, ngarihadisiyo, ngarao mpira, ngarifanyao, pvala, na mapolisi wao, wo udjuwa uka mapolisi, wo udjuwa uka magendarme, djabu ya uka, wo udjuwa uka wala tsi mapolisi, wala tsi magendarme, mais des simples civils, halafu ye macivil wala ngwafanyao ye hazi yahe polisi. Eza djiri usiku wa djana, ikao hasontsi pia, ho ujimlifu wa windji, hau windji wa Wakomori, ngwarehemu ye hazi ikao ifanyiwa, samahani, juste une minute, ba ngapvo image pvanu nakahwitsaha, no raha, ngwarehemuo ye hazi ikao nde yafanyiwa na hifadhwi usiku wa djana, juste une minute, itsahe inu, merci. Juste une minute. Voilà. Tic, tic, tic. Voilà. Juste une minute. Voilà, ça tsi parisa, merci. Apvasa inu ngarendao harimwa. Voilà. Owindjini wahatru, mwanama Idris, salam alaikum. Ngarirehemuo ye hazi ikao ifanyiwa. Haukana, wanu rambao mapolisi nkandu. Wanu, c'est le moment wako ufanya hazi. Ikao harimwa ze ntsi, wanu wo ufinansewa ne daula. E daula woka budget mahsusi ko réservewa e renseignement général. Ne renseignement général, yo partout. Udjuwa ukana wandru hoshindoni sha Volovolo, udjuwa ukana mataximani, udjuwa ukana, ani, wandru pia, wofanya hazi. Wadopveha ze renseignement. Wadopveha ezi habari namna zidjiri. Rimwambiani, si karilawa umwambiani. Ya ukana, haina ndrongo zifanyishihao, haina ndrongo zambishihao, haina ndrongo zitartibishiwao, no wananyasi wahe opposition. Izo ndrongo ikao, windjini wahazo, ngarizidjuwao, windjini wahazo, ngariziwaswiliyo, Na waziri waswiliyo, ngarizipvehao pvahanu zabidi zipvehwa, zende zatartibishiwa, zende zangaliwa, zende wandru wadjuwe enamna ya ushinda wandru wagamate, wandru walo dingoni ne ze affaire zinu. Djana riwono, mi au début, tsidofikiri zila mise en scène za ancien ministre Mohamed Daoud, kao hadodjuwa uzimete, aux années 2008, 2009, kao remienshi, yo udjuwa upvwa wandru, wende watriya bwe ho pareni, harudwa wapvire dingoni, hende hambia wandru wadjina, wende watowa lebwe, ike pvala yeye, nde yaramene ye amani harumwa entsi. Bon, izo ndo ikao zipviri. She zadjiri djana. Qu'est-ce que moi j'ai retenu ? Tsi retenu ndrongo ndraru. Endrongo ya handani, harumwa ezadjiri pvala djana, l'ancien ministre Mohamed Daoud, hadiwaza ukana pvala haparoka waziri waheze habari za ndani pendant 5 ans et quelques mois. Yo nde handani. Eya kadwa pvili, hadiwaza ya ukana, ihazi ifanywa ne renseignement général leo. Ze ndrongo zifanywao, ikao makandida wao pia. Na nusu ya watru makandida. Bali hata na wandru walio harumwa ezi ya yezi, walio harumwa sirikali. Waona wandru wawatundao. Haina 24 heures ngwafanyao le point. Haina 24 heures ngwapvehao ze renseignements. Tsiwambia nindru, wandru wa nusu wanu waka makandida, na wandru wa opposition, bali na wandru walio harumwa sirikali. Riwatuhumu, eka dossier iyo ngaridjo hidja. Riwatuhumu ya ukana, wapvo ndrongo, wazirengao harumwa sirikali, wezipve harumwa opposition. Wandru wao pia, ngwatundao. Na zinu, ndrongo ikao, alhamdulillahi rabbil alamina, Mohamed Daoud, wakati aka ministre de l'Intérieur, hakauziamini, hakaumete les fonds harumwa renseignement général. Hakauhantsi wandru, wakaudodunga ye opposition, haina pvahanu wakazao mndru. Bali hata ngapvo wandru ze telefoni zahao Mohamed Daoud, hakazimete à l'écoute. Wakahwishiliwa ne sirikali. Wandru wahe opposition. Leo, Mnyezi Mngu hadjaaliya, yetsi nde ulo harumwa ze dhwamana, ye ulo harumwa ze dhwamana, hadungiya ze hazi ikao, izo Mohamed Daoud yazandisa. Ngapvo ye aspect iyo. Ngapvo ye aspect ya raru, ya ukana leo, Mohamed Daoud wasa warambuwa, ka wanu wandru, wafanyao hazi, walio harumwa service public, walio harumwa renseignement, hazi ikao kayitsi illégal. Sha inu hazi ya daula, no ngodjuwe ke sharia, shihantsi ya ukana haina mndru, udjo porter atteinte, udjo uwa, hau udjo fanya namna ya ukana mndru uliyo harumwa service public, haulwawa, hau hahundrihwa ni ajali, eka wende ulo sababu, hau wende wazifanya, lazima mahakama ngayidjo huishiliya, ngodjo hundrana neze hukuma za ustahiki, yapvo shipvani ndo mnyaho. Izo Mohamed Daoud, ancien ministre de l'Intérieur, nguzidjuwa. Leo ihakikishiha ya ukana Mohamed Daoud hadjuwa ya ukana wala wandru wahe hifadhwi, wala wandru wahe renseignement général. Enge tsika waziri mzamani, nge tsika na dhwamana za daula, tsidja leo ntsina dhwamana za daula, tsiwaswili harumwa ka hama nda ila, tsirambuwa kana wanu wandru wa dhwamana. Parce que Mohamed Daoud hadjuwa, parce que wala ndo wandru waka warumia. Wala ndo wandru waka sous ses ordres, wakati aka ministre de l'Intérieur. Yapvo kapvatsi namna ya uka kadjuwa. Leo, Mohamed Daoud wasa wadjuwa ka wanu wandru wahe renseignement ndo wandungao, wanu wandru wanu contrôleo, kapvadjakaya choix zindji, kapvadjaka solution zindji, we mwinyi, we informe ye mahakama, ka za bari hindri nidungwao, ngamtuhumulwa na ndrongo hindri, eka kutsina ndrongo udjireprochewo, wakati iyo, e gendarmerie ngwadjo renga ze dhwamana zahawo. Sha ye fait ya uhabili mwidzi, ye fait ya upara wandru wa mraya, ye fait ya urenga mndru, umséquestre, umfunge, ani, umtre mahalani umbaliliye, iroha harimwa ila cadre ya ukana we dhwamana, uka dhwamana wa eze habari za ndani, tsi bahi ya uka dhwamana wa waziri, sha zinu dhwamana wakanazo, wanu wandru wawaruma, wanu wandru ikao wakaya ntsini mwe hifadhwi yahaho, wakati waka waziri wa heze habari za ndani. Leo kwatsi ntsini mwe hifadhwi yaho, ngowamete en danger, ngowajete en pâture harimwa peuple. Urudi pvo upare tsena, organise, upare média tsena wadje wafilme. Le gari tsa linu, wandru tsa wanu, ha, ye mdzima hata wambe sandja dahoni iho. Wapvo wandru ikao ngowajete en pâture. Wandru ikao ngowapuluye population ende wawauwe. Na we ngodjuo ya ukana wanu wandru walio harimwa service public. Wanu wandru wafanyao hazi ya daula. Hazi ikao kayitsi illégal. Hazi ikao ngiyo harimwa ye sharia. Hazi ikao wakati wakayapvo, huka uplaider, huka ufinancer, huka umettre des gros moyens harimwa ye service de renseignement. Leo kutsi, ye hadjapvo harenge relais, ngufanyo zila hazi ikao huka uzifanya. Ngufanyo zila hazi ikao wandru wanu huka uwaruma, wedunga Barwani, wedunga Maître Mahamudu, wedunga Mwinyi Baraka, bali ngamdjo mwambiani hadisi, Mwinyi Baraka Said Swalihi. Ho Ntsudjini, hakana wandru wahe renseignement général, ikao waka ulilio hahe, waka ubakisho hahe, waka ufanya hazi hahe. Matin, midi, soir, Mwinyi Baraka haka pvwe nao. Pour le compte yahe daula. Tsina hamba pour le compte ya Mohamed Daoud, hau ministre de l'Intérieur, pour le compte yahe daula. Ça veut dire ka zila hazi ikao ngizo légal. Yapvo haina mndru hama nduwo yakana, tsidjo elewa, ngaula tsi mndru yaparo kana dhwamana, tsidjo elewa kaula mndru ikao katsudjuwa ze ndrongoo zila, kadja zienshi, kadjaka dhwamana hazo, bese tsidjo elewa. Sha randzi ka, ou bien, haka harumwa ministère indrwadjina, mais le ministère de l'Intérieur. Ikao ye renseignement général, ngiyo en 95%, ngiyo sous tutelle yahe ministère ya. Huronesa yapvo yaukana, owandru wala, hudjuwa ka wala wandru wahe hifadhwi. Yawe kidhwamana, kutsina droit ya waséquestrer, endo ya handani wabidi ufanye, uinforme force de l'ordre, wadje pvala, wadje wadjuwe eza djiri hindri. Pour te protéger, protéger no wandru wala waili. Hauka ngodjuwa ka wala wandru walio harumwa service public. Ngodjuwa wala ka wala wandru wafanya hazi za madaula. Mais le fait ya uhabidi mwidzi, le fait ya uka mumrenge, mumtriye fukoni, hata ya ulwawe. Le fait ya uka umbohe ze matériel, ikao ze matériel izo wende wazihula wakati waka ministre de l'Intérieur. Yapvo, huroha harumwa ye cadre ya udhwamana. Huroha harumwa ye cadre ya uka huparo ka dhwamana. Ngwandzo urudwa pvuke na dhwamana. Huroha harumwa ze cadre izo pia, iyo ngari aminio kapvatsi namna ye mahakama, kapvatsi namna ye daula, kapvatsi namna ye hifadhwi, idjo husamihi, idjo hupva nafasi, hauka izo ndrongoo uzidjuwa. Leo wandru harumwa siasa. Hudja uyelewa, mndru hafanya réaction za kisiasa. Leo kutsi Azali, kutsi Fakri, kutsi Msaidie, ngamhitalifianao kisiasa. Sha ye hazi ya daula ika hukana dhwamana wahayo djana, leo kutsi dhwamana wahayo, lazima uistehi. Kuna udjuwa wambe ka hazi inu yo mbi, na djana huirumilia ma opposants. Djana huifinancer. Djana huiplaider harumwa ze Conseil des ministres. Comment ça se fait leo ko wandru wala waruma djana, udjuwa uka wandru wala kwatsi ma illégal, udjuwa uka hazi ile hazi ikao ivumbulwa ne sharia, wandru wala wa jeter en pâture. Wandru wala wahabili wedzi. Wandru wala wa, ha wakati ikao ngodjuwa. Mimi wakati naone vidéo, j'avais pas cru yaka wala wandru wahe renseignement général. Pour deux raisons. Parce que e renseignement général, e namna ikofanya hazi, mbapvi titi ndjuwao, ngamwelewa kana, eka wadungu mndru, surtout Komori kamna ntsi ye mtiti, si udjulana hakuu, eka wadungu mndru, wandru wakohenda leo, le gari wakobaliya leo, ilo wao tsi ndo wakoredjei maudu, wala le gari tsi nde likoredjei maudu. Hau éviter wandru watsidjo repérewa, mndru atsidjo djulihani. Moi, j'avais un doute. Yauka, est-ce que zinu tsi mise en scène ? Sha, après des informations que j'ai eues, après, wana masuala nauzisa quelques personnes na sana ndje à fond nidjuwe, il s'avère que, effectivement, wala wandru wahe e renseignement général. Mais le problème qui se pose, il est fait yaukana un ancien ministre de l'Intérieur, fraîchement remplacé, ikao ha remplacé il y a même pas 2 ans. Ce ministre ose jeter ses anciens subordonnés. Wandru hazi wahe wa djana, wakahumnika ze informations, wakahumnika haina ndrongoo zipvirao harumwa entsi, wakeka wapvuwa mapolisi nkandu, yawafinancer, wandru wanu leo yawatraiter mabwidzi, yawajeter en pâture, yawaere population, yawamettre en danger, ala ni yaukana yeye ngudjuo, haka conscient, haka udjua, yaukana ze ndrongoo nifanyao zinu, e wandru wanu, Nimrenga tsimtia pvanu, wadja waulwawa, je suis responsable, hauka mi nde napara ze média, mi nde nadja narongowa, mi nde nafilme matricule yahe le gari, yapvo hata mwinyi le gari tsena, humtria harumwa problème, zeno wandru wao pia, huwatria harumwa problème. Namnambiye namna ye mahakama idjoka hupva nafasi. Namnambiye e namna ye hifadhwi idjoka hupva nafasi. Namnambiye e namna, parce que apvo huroha harumwa e cadre ya politique, hundjia harumwa ndrongoo zilio illégales, zilio sanctionnées par la loi. Kapvatsi sharia shapva nafasi ze ndrongoo izo. Sha huzifanya. Ngamishiyao ya ukana ye agent de renseignement uwo, haulwawa harumwa le fuko ikao haka hatrilwa. Responsable numéro 1, ndawe, monsieur le ministre de l'Intérieur. Yo ketsulinda mgangi, ketsulinda djini, yadje, premier responsable, ndawe. Surtout yaka huka dhwamana, surtout yaka mndru wayi humrumu djana, surtout yaka zinu mndru wayi yafanya leo, zinu zilo harumwa sharia, wazirumia djana, wazirumilia des opposants, tsimwambia naka Mwinyi Baraka, hakaufanya hazi, hohahe, yena mndru wahe renseignement général. Ntsudjini. Ne période uwo, yambeha, c'est l'ancien ministre Mohamed Daoud. Nareke ma logique, harumwa zinu ngozi. Leo pvo wadjua ya ukana, ngawe suivi, ngawe contrôlé, ngawe haina ndrongoo, ngotundwa, hau huremarqué ke ngapvo wandru wahudunga. Huremarqué ke ngapvo wandru walo dingoni mwaho. Bon, d'accord. Tsimwambiani ya ukana, pvanu, ri ma opposants, ma candidats wa uwana. Ngamdjomwambiani hadisi. Ngamdjuao ya ukana, owandru washangiria weyezi. No Wakomori, watso hunu, watso hunu. Wao pia, wao udjua udjiconstituer des agents de renseignement. Mimi ngamdjomwambiani ko pvanu nakantsi pvanu, mi udjua hwera information, ni mndru ntso humdjua. Ni mndru ntsona hata contact mi naye. Tsitundu tsihundru ka mndru wala hata wala tsi mndru wa Azali. Sha haono ndrongoo yaelewa uka ze ndrongoo zinu kazidjabidi zifanyishihe. Ngamdjomnikani exemple ntiti. Exemple ntiti, ngamdjomnikani image tsayi. Ngamdjomnikani image tsayi. Namwone ye image ilo dingoni mwami iyo. Namwone image ilo dingoni mwami iyo. Heli. À ma gauche, ou à ma droite, ngamwonao ye image yandziha, je viens d'arriver. Ontsini, mwonao ontsini, je viens d'arriver. Hunu, yandziha, il s'arrête en Éthiopie. Vous devinez qui c'est ? Vous devinez c'est quand ? Uwo, Hamidou Bourhane, l'ancien président de l'Assemblée. Wakati, c'était le 16 janvier. Wakati yarenge, yakaze casquette, yarenge vol, yapashi. Bahi ngapvo mndru, randzi ho aéroport hanandzishiya. Hamba ngamrengo vol ndzima mi na Hamidou Bourhane. Le candidat Hamidou Bourhane. Wo tsi mndru nakahumdjuwa, wo tsi mndru nimdjuwao. Hanambia ngamrengo vol ndzima mi naye. Tsamba d'accord. Nge mdunge, umcontrôle hata ho pvahanu yandjiyao. Emndru hamdungu hata waswili Addis Abeba. Hanereya, la première photo, handzia ukana, je viens d'arriver à Addis, je viens d'arriver. Yapvo ndapvo waswili Addis Abeba, hanambia kana, Hamidou Bourhane, il s'arrête en Éthiopie. C'est pour vous dire que, yapvo nyontsi piya, nganyi ma suivi, nyontsi piya, nganyi, ani, mdungwa, ya mafoti kao kadja, ndja paro ya tabahana. Mais c'est juste leo nimwoneseni ya ukana, pvanu ra juzi, ra djana, ra leo, ye hazi yahe renseignement général, yo ndzima. Ye hazi yahe renseignement général, yo ndzima. Wo mdungano, wo mdzima. Wo ye roha ye udjo hudja ngutsudjo continuer pvala ola. Parce que, hena mndru samahani, ngwandzo ya hifadhwi yentsi. Tsimwambiani Hamidou Bourhane, haroha aéroport, hata hadjo ndja harumwa avion. Daila he mndru, on l'avait sous contrôle. Hawaswili Addis Abeba, ye mndru hamdungu hata harumwa frontière. Hawaswili harumwa frontière, hafanya ze formalité, haroha Addis Abeba, harandzisha ke emndru hazi ya Addis Abeba. Mndru adjina harenge relais pvondze. Hata mndru yaonana nde naye ngaridjuwao. Ye Mkomori yakada yena ye wakaonana, hondro wakaonana ngariwadjuwao. C'est juste une petite exemple. Wo mna exemple, aritsukanze rimnikeni ya ukana pvanu, haina daula, haina ntsi, watsuhanu wandru wao. Yapvo kena ukiri ya ukana leo, kena ukiri ya ukana leo, Monsieur l'ancien ministre Mohamed Daoud. Hazi inu djana hukani. Owandru wanu huwa finance. Owandru wanu hu plaider. Harumwa mraba hindri. Harumwa ze conseil des ministres. Des grosses sommes d'argent zi débloquéwa pour renforcer le système yahe renseignement général ya Komori. Leo kutsi waziri. Owandru wanu nguwa jeter en pâture, ngotsowa yere population helinu, bahari nga opposant, wende waulwawa, wende wahundrwa ni ajali, wende na ngodjuo ka wala wandru walio harumwa service public, wala wandru wafanyao hazi ya daula, hazi ikao ngiyo légal. Pvanu nge hazi ika illégal. Abese wandru wadjuelewa ka inu hazi illégal. Sha inu hazi ikao e sharia shiruhusu e mapolisi nkandu wafanye, wakontrole haina mndru mndru. Na pvanu narelewe ndrongo ndzima. Pvanu Komori tsi hama nde ze ntsi zindrwadjina. Komori haina mndru wandzo akontrolewa, ba ishe kadjapuliwa wandru. Hauka ntsudjo djuwa henda pvo rond-point Ikoni, ni uzise pvala kapvatsi yanonelea mdzadze miadi pvanu. Ba hele rende ila uyo ngawatsusho buha mdzima be kashe tsi mwono abele gari, hapviri pvanu hadjikaza ontsini. Hani, iyo nde namna entsi yahatru rakantsi. Sisi tsi hama ntsi zindrwadjina. Yapvo, ika leo, Mohamed Daoud, hudungwa ni wandru wahe service de renseignement, wahukontrole, wadjuwe ze ngayo zaho. Yo tsi mastaanjabu, c'est pas la première fois zidjiriyo. Wangapvi harumwa muda wa 5 ans et 2 mois, wawapulia wandru, wakawadunga, wakawatraquer, hata wakahenda à l'extérieur, hukawapulia wandru, wende wawatunde, wadjuwe izo wambao, nizo wafanyao. Combien de fois Maître Fahmi Said Ibrahim yapvesha dungi, yadundziwa wandru jusqu'à Dubaï. Izo pia rikaudjuwa. Na izo pia Mohamed Daoud ndo wakauzi orienter. Na raridjuwa ka izo tsi hazi zilio illégal. Izo hazi légal. Tsimwambiani ka Maître Fahmi hadundziwa wandru depuis aéroport Hahaya hata Dubaï. Owandru wao walo harumwa l'hôtel ndzima ndawo naye. Na Maître Fahmi katsuzidjuwa. Izo pia, c'est Mohamed Daoud. Ça veut dire que yo nde hazi. Yapvo leo, eka Fakri ngena intérieur. Eka Fakri hadja ha hérité système ya renseignement général ikao ngiyo efficace harumwa entsi. Na ritsidiwaze ya ukana. Ritsidiwaze ya ukana wakati Mohamed Daoud yalo ministre de l'intérieur. Wayi ulo ministre de l'intérieur leo, wayi ndiye yaka dhwamana wahe renseignement général. Yapvo wayili wadjuwao namna wakofanya hazi. Ngwadjuwao ze ndrongoo namna zakaufanyishiha. Wola haruhwa ministre de l'intérieur, wola kana renseignement henda ministre de l'intérieur, yapvo, e même mode nda ila. Kana uchanger, parce que e mndru ndaye waye. Kana uchanger. Hadunge, même mode opératoire. Mais le problème, le dhambi nda ukana, monsieur l'ancien ministre, ngudjuwa ka wanu wandru wahe hifadhwi, wanu wandru wafanya hazi ya daula, hukana dhwamana za daula, fraîchement, wazihantsi. We mwinyi uréagisse ki dhwamana wa daula. We mwinyi uréagisse ukana, pvandzi dhwamana nakanazo wanu wandru na waruma, ndjadjo djibiwa ka wakati nakana ze dhwamana, o wandru wanu wakaofanyiwa ze ndrozi. Mais le fait ya uka uprogramme déjà o wandru wahe média yaho. Ye fait ya ukana, isa uprogramme wandru wahe média uhisa, uprogramme ye namna udjoka uprocéder, uprogramme izo udjoka uhamba, ubale caméra, udjo filmer le gari, mwidzi, halafu wala wandru wala wadungwa, wandjia harumwa wahundrana na tabu, wala yabakisha pvala yarengwa, yaséquestrewa, yatrilwa ndani, yabaliliwa, ya bali hata haulwawa hondani, hata yamuwa, ngudjulihaniho, le dzina lahe yamuwa, izo ndrongoo ikao, Monsieur Mohamed Daoud, ngodjoka responsable, eke mahakama yendelee hauka ze enquête zende au-delà. Izo ndizo ndrongoo nakauhandza, harumwa mraba hindri, harumwa ye aspect iyo, nieleze mbapvi titi, nusu ya Wakomori, walio harumwa logique, waelewao, waaminio, wakubali ya ukana, pvanu ngasina ntsi, yandze, utsandze, Kuna udjuwa udéfier daula. Ka raisi mzamani, ka waziri, ka tsidji ndopvi, ka tsidji ndopvi, kana zidaraja nkuu za dunia. Sha un État reste un État. Daula ngedjo bakisha daula. Yandze utsi yandze ngedjo bakisha daula hata yi wandru wao wadje waro. Madhwamana waro ne ntsi wao ndo walona ze jukumu zahe ntsi hata wadje waro. Haina zidjo udjiri ntsi yapvasa inu ye tarehi ngedjo wauzisa. Mkanda hupvi zila zadjiri. Mfanya hindri zila zadjiri. Sisi ritsona dhwamana za daula. Sisi ritsona dhwamana rendesao. Ye tarehi ngedjo uruzisa. Sababu hindri ni mwatsu hamba ze ndrongoo kadha ta kadha, na pvo mdjoka ze ndrongoo izo zika udjiri. Kodjo hamba Belou. Kodjo hamba Msaidie. Kodjo hamba Djae. Kodjo hamba Raisi Azali. Kodjo, walona ze dhwamana leo, mauri ngwadjo uzisiwa. Yapvo ngamwandzo mndru yaneleze ye logique ya ukana ngamkona dhwamana za daula, nibule fulani na fulani, bahari waparo kana uwaziri, bahari waparo kana urais, bahari waparo kana magouverneur, bahari, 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 riwabuliya ukana ngwadjo djo hamba izo wandzao, ngwadjo djo ushangaza heli wandzao, ngwadjo djo ufanya izo wandzao, ngwadjo djo planifier, watartibishe, wambe djao, waplani, ani, wafanye hena ndrongoo, bahari waparo kana dhwamana za daula. Yapvo ye daula iwabuli. Walona ze dhwamana leo wawabuli. Ngarizambao leo ngaritso zamba maudu. Pvanu hata walona ze dhwamana leo. Maudu ika ngwandzao wadje wafanye ndrongoo zandzao zitre msadjadja harumwa entsi. Zandzao zitre balbala harumwa entsi. Zandzao ziredjeze ntsi dingoni. Zitriye umaraiya harumwa harara. Wallahi billahi wadjo kana ze dhwamana wakati iyo. Kwana upvenya, kawu Msaidie, hawu Belou, hawu tsidji ndopvi, lazima ye daula wake ma ferme, wambe kana non, namziye. Hambapvi, namziye, hambapvi, namziye, hambapvi. Wakati wa rwaki yoka, namziye. Wakati yo ngwadjo helewa. Yauka pvanu entsi ngiyo na madhwamana. Pvanu karitsi harumwa nkodo. Kasima, asema ndrongoo zilo pacifique, mwamba ngamdjo ufanya, pvahe daula amba kamna ufanya. Ngaridjo ufanya, daula amba kamna ufanya. Toujours mcontinue, ngaridjo ufanya, daula amba, ah, ah, kamna ufanya. Mcontinue toujours na pression, ah, ah. Wakati we daula ngwadjo towa ze nvuu. Wamwambieni kana non, mwamba kamna ufanya. Yo ni namna, ani ndo logique ilo pvanu. Djuka helewa, ngudjo elewa, tsidjo kandza elewa, kana handza elewa. Na mengoni mwa ze ndrongoo ndjipviwao. Ndapvo yaka, ze ndrongoo l'ancien ministre Mohamed Daoud, yaka udo zamba wakati yaka waziri, ze ndrongoo izo ngizo hata apvasa inu. Na mwishiliye mbapvi, mengoni mwa ze ndrongoo ikao, haka udo zamba wakati yaka waziri, ikao, mengoni mwa waziri, ikao waka ukadimia, waka uhashirisha, waka uhadharisha ye opposition, watsikaye harumwa ndrongoo za msadjadja. Na rishe mna mufradi mtiti, izo ikao ndo yazamba usiku. Tsi ndizo. Mwelewa? Donc, izo, izo ndrongoo. Sécurité ya ntsi yatru ya muhimu. Tsidje wari pvanu wadjari baba isa na mafitsi. Washangazo mba bo, tsufi. Kusambia ka pvanu pendant 5 ans, rimhimilia. Yezi yaka tsita mradisa. Ikililu adja pareil. Pourquoi le pvalo raisi mkadja onzo to problème? Anda wandru wadaza. Ena wadjima ngarwani dawo. Pvanu ngarudjo tswaza mara nizo. Ngarandzao. Rigombane nao ki militant. Karizwandzao. Vision kwa manifeste le jeshi wakana comportement exemplaire, est-ce que la nde mwambia, ngejuru kazana ila juzi ba. Handani kandzo ile kanga ngasina mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa tsumu. Si wandru maisilamu. Na ndrongoo hama ndazila. Yapvo inge majeshi wakawa chargé. Mdru kamba, kakwadja ona kata ngapvo tsumu. Kamtsona izo, wakaufanya. Ngaronao. Donc, tsile namna iyo. Majeshi, yaristehiyo, yashufereshao, heli wakafanya hazi yao, wafanya professionnalisme. Waaminiwa, edini. Waistehi. Sha djumwa. Msoba kwa msirima umadua. Mwastaghfiru. Donc, namkeradhi. Faidu zo mwandzao, sisi karaudjo rentse désordre, djinstaller harumwa ntsi yenu. Na ke président, ancien président, na ke député, na ke djau, ngaridjo maintenir ordre public. Mwishiya izo waziri mzamani Mohamed Daoud yazamba, na ke waziri, na ke député, Na ketsi djindopvi, sha ngaridjo maintenir ye ordre harumwa entsi. Ordre public harumwa entsi. Izo hadjuwa uzamba djana. Haka hwelewa ya ukana entsi lazima ike en sécurité, ike en paix, lazima entsi itsike harumwa msadjadja. Hazamba djana wakati yaka waziri, à l'aise devant les médias. Pvale video ika nkuu, sha riwanisa rirenge quelques, juste intervention ya mwisizoni. Hadjuwa uzamba. Ngamziredjeza, amredjezo mbapvi tsena. Amredjezo mbapvi tsena. Mwishiya encore une fois. Pvala ngiyo ndaho. Bon, tsiona ntsu ngiyo ndaho. Natsi ndizo. Mwelewa? Na mwishiye ndo, donc, esa ila ndizo, kefanye ze commentaires. Sécurité ya ntsi ya très muhimu. Haonesa ka e sécurité yahe entsi yahatru yo muhimu. Tsimwambiya nindo ya wakati iyo, l'ancien ministre Mohamed Daoud, e ministre de l'Intérieur. Haonesa ka e sécurité yahatru, yahe ntsi yahatru yo muhimu. Ika dje yaka muhimu djana, itsudjo uka muhimu leo. Dje yaka muhimu djana, leo itso muhimu. Dje djana, wadjo uhabili ya usisindria harumwa sécurité yahe ntsi, leo itsidjo djwa, wati emrwa, e ulo yapvo, yatsidjo djwa usisindria harumwa sécurité yahe ntsi. Tsidje wari pvanu wadjari baba isa na mafitsi. Washangazo ngapvo wo tsufe. Kosambiya ka pvanu, pendant 5 ans, rimhimiliya, yezi yaka tsata mradisa. Ikililu hadja pareil. Pourquoi leo pvalo raisi mkadja onzo to problème? Anda wandru wadaza. Ena wadjiba ngarwani dawo. Pvanu ngarudjo tswaza mana rilo nizo. Ngarandzao. Rigombani nao ki militant. Karizwandzao. Vision kwa manifeste le jeshi wakana comportement exemplaire, est-ce que la nde mwambia, ngedjuru kazana ila, ila juzi ba. Handani ngandzo ile ka ngasina mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa tsumu. Si wandru maisilamu. Na ndrongoo hama ndazila. Yapvo inge majeshi waka wa chargé. Mdru kamba, kakwadja, kwadja ona kata ngapvo tsumu. Kamtsona izo, wakaufanya. Ngaronao. Donc, tsi le namna iyo. Majeshi, yaristehiyo, yashufereshao, heli wakaufanya hazi yao. Wafanya professionnalisme. Waaminiwa, e dini. Waistehi. Sha djumwa. Msoba kwa msirima wa madua. Mwastaghfiru. Donc, namkeradhi. Faida zo mwandzao, sisi karaudjo rentse désordre, djinstaller harumwa ntsi yenu. Na ke Sisi karina udjuwa urantsi ye désordre djinstaller harumwa ntsi. Ntsurongola sirikali, ntsurongole waziri yaheze habari za ndani, ntsurongole waziri wahe défense, wala ntsurongoleya mndru itsoka wontsi. Wala ntsurongola mndru itsoka wontsi. Sha namwishiye izo ikao ndo yahamba. Na ke président, ancien président, na ke député. Donc, namkeradhi. Faida zo mwandzao, sisi karaudjo rentse désordre, djinstaller harumwa ntsi yenu. Na ke président, ancien président, na ke député, na ke djau, ngaridjo maintenir ordre public. Harumwa e makalima ya mwiso yala, ngaritsongo humredjezayo wayo, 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 wayo. Ya uka karina udjuwa urantsi e désordre idjinstaller harumwa entsi. Na ke président, na ke waziri, na ke député, na ke tsidjindopvi, na ke ancien gouverneur, na kana zi daraja za duniani pia. Sha owalo ne ze dhwamana ya huleo. Owarumao ye ntsi leo, kwana urantsi ye désordre idjinstaller harumwa entsi. Haina udjoka wahukumlwa, ngudjo hukumlwa. Haina udjoka waharetewa, ngudjo haretewa. Haina udjoka wamba kana tsi djau, ngudjo wamba tsi djau. Kapvatsi namna ya ukana woyi Abudu, woyi Saidi. Izo ratsuka uhandza rifanyilwa zo djana, karina ubuliya rizifanyiwa leo. Apvo nge harimwa haina zidjiriyo pia, apvo nge harimwa haina zambishihao pia, uka leo tsishiya, wala makandida wandru wadjina wakana wafanya déclaration usiku wa leo inu par rapport yaho mwarete wa Mohamed Daoud. Miongoni mwa ze ndrongoo wakahamba apvo, bon, ndungelewa ka sont des responsables, ngapvo responsable hama nda uyaretewa, wafanya zi déclaration zahawo. Sha na waelewe ndrongoo ndzima. Hoka kinyume mwa ezi, hoka kinyume mwa ezi iliyo harumwa entsi, hau hoka kinyume mwa Raisi Azali, yo kayidja zilo. Sha ila wandza uke kinyume, wandza uke contre ye ordre yahe ntsi, wandza uke contre ne amani yahe ntsi, wandza uke contre ne stabilité yahe ntsi, yo ndo ko yo kapvatsi mndru djo pvwa nafasi. Eka sa hula haka ngodjo kahuwa, ngodjo kafanya djao, yapvo wawe e daula, lazima wamete tous les moyens, wamete tous les dispositifs, wahucontrôler hata utsi waswili, utsi exécuter izo wamba ngwandzo ufanye. Yo tsi Azali leo bahi, yo haina mndru urumwa ntsi, rwaruma juzi, rwaruma djana, rwalo leo. Ihamu yahao ndiyo. Tsizamba pvanu rangu mwandoni yauka mengoni mwe ma ministre de l'intérieur, ikao wa renforcer, wa mettre les moyens harumwa e service de renseignement ya Komori, bahi Mohamed Daoud, eka katsi wa madwenge wa pvili. No ili e service de renseignement ike efficace. Ifanye hazi he namna yabidi ifanye hazi. E yabidi yatundwa, yatundwa. Yabidi yadungwa, yadungwa. Yabidi yaretewa, yaretewa. Izo rizienshi. Rasiriliyo harumwa ezi, rasiritiyo harumwa ezi. Hata pvanu rizambao, ngapvo wandru, makandida, pia, wangwa sous contrôle. Des éléments de l'opposition, pia, ngwatundwao ne service de renseignement. Hata wandru rilo pvadzima harumwa ezi, rishangiriao Raisi Azali, ngwacontrôlewao ne service de renseignement. Ngwaona wandru wawadungao, ngwaona wandru wawatundao. Yo tsi illégal. Yo tsi haramu. Yo ndrongoo ikao yo ufanyishiha. Yo ndrongoo ikao yo uraharamiwa mapesa. Ha faida yahe amani, no mkayo ndro wahe yontsi. Ngamdjo mnika, ntsimnika na exemple mbili. Maître Fahmi na Mwinyi Baraka Said Soilihi. Mwinyi Baraka uhakana mndru yapvulwa harumwa renseignements généraux, wakati mini, kiki yalo ministre de l'intérieur, ikao haka uko ha Mwinyi Baraka, haka uka ho mrani, haka udunga, haka udjua ze déplacements za Mwinyi Baraka pia. Na wo mndru ikao, kikili ambe. Maître Fahmi haka henda Dubai, hadundziwa wandru. Yo tsi illégal. Izo ndrongoo zidjulihani hao. Car service de renseignement, il travaille comme ça. Wana hata ngaridjo uka ngasi pvwadzima ngarishangiriao Azali, sha ngasina wandru walo pvala wacontrôlewao ne service de renseignement. Izo zo umkinishiha, zo ufanyishiha. Leo, waziri mzamani wa ezi habari za ndani wahundrana na acte hama nda ila. Wahundrana na itrendwa hama nda shila. Waona ka, ye mndru woyi, wandru wanu ngwaridungao rangu. Bon, même si j'arrive pas à croire, yauka, ila tsi mise en scène, sha disons. Izo ndrongoo za kweli. Ngaridungwao, we dhwamana, huka dhwamana, yo hazi widjuao, hazi wayenshi, hazi waifanya. We mwinyi informe ma autorité, yauka eka ngamumtsahao namdje munirenge, hau mniconvoqué, mais je comprends pas, za habari hindri nini dungiwa wanu. Sha eka kudjazifanya, yapvo ngodjituhumu wawo ha wawe. Yapvo ngawena ndrongoo ikao ngodjireproché. Sha leo, tsidjoelewa, inge ola mndru simple. Inge ola bwana Sumani, alaykum salam. Inge ola mndru simple. Inge ola mndru ikao katsina dhwamana za daula. Tsidjoelewa, yauka haréagisse helila. Mwidzi, hau haparwa wandru wamraya. Ah, ntsuelewa ngapvo gari tsa linu landunga, ntsudjua ngiza bari ni contrôle o. Wandru wamraya wadje pvala, wadje waréagisse, watunde, wadjue. Mais quand il tombe à un ancien ministre de l'Intérieur, ikao ye système iyo, yende ya irenforce, imette en place. Idja leo nge irumishihao contre yahahe, eki dhwamana, mbupara, walo ne dhwamana, walo ne daula. Hauka, huzamba, wao tsi maadui wa, ma adversaire politique, we udjo wapara. Ka, namnipara mdje mnishiliye, olio ka mnimete sous écoute, hau mnipvuliye wandru wado ntunda, yo ukiri. Hau pare gendarmerie, hau pare procureur, hau wambe, pvanu zadjiri hindri, namnishilisha. Sha, upare e média, wadje wa filme. Upare, alaikum salam na waridi. Upare média, wadje wa filme. Ufilme matricule yahe le gari, ce qui est interdit par la loi. Urenge mndru wala umtrie fukoni, yende ya ulawa. Urenge ze matériel, ikao haka ufanyilia hazi. Uzirenge, na ze matériel zila nda wakati waka ministre de l'Intérieur, ndo wazihula, wamnika no ili azike efficace. Izo zitrendwa ikao zitsanganyiwa, lazima ngudjo hundrana neze hukuma zendao dans le sens yahe zitrendwa izo. Yo isa ila wa ubishi. Kudjo hamba pvuyaka, weyi mndru ikao, hau wanu wandru ikao, wakaya harumwa e service public. Wakaufanya hazi za daula. Na haina mndru ulio en service public, ufanyo hazi harumwa e service public, uwo hahifadhwiwa daraja ya juu ni mahakama, ni sharia, shimhifadhwi. Haina zidjo mhundra pvala, ya mdjirisa ze ndrongoo zila, lazima yahundrane na hukuma ikao zihantsiwa ni sharia, lazima yahukumulwa hizo. Izo nde zadjiri usiku wa djana, ikao kazidjashangaza, mndru naelewe, mndru nandze, yatsandze, mndru nadopvwe no pveha, yambe izo yadjo kandza yambe, yambe izo yadjo kandza yambe, mndru ngudjo ho mbinguni yadjivurize, yo mafitsi, sha ngarielewao ya ukana, mndru kana udjuwa, nake waziri, nake dhwamana, nake tsi djindopvi, nake tsi djindopvi. Sha ye amani, no mkayo ndro wahe ntsi, zo kazina thamani, lazima zipviriliwe. Kuna udjuwa, hari uparo ka waziri, hari uparo ka tsi djindrini, wandze udéfier daula ya kamili. Wandze udéfier madhwamana waendesao daula. Kana ze mali za Namrudha, kana ze mali za tsi djindopvi, kana ze nvuu za tsi djindopvi, mais daula reste daula. Kuna udjuwa wenda kinyume mwe daula. Ke daula ihwambia kana, zeno wambao izo, zo tsi ndjema, ziya. Uharaya. E madhwamana wo, zeno mwambao yapvo, ngezindao kinyume mwe sharia. Ngezindao kinyume mwe mkayo ndro. Ngezindao kinyume mwe amani yahe ntsi. Na mziye mbakishe harumwa ye siasa. Ngamwandzo mwonesa. Bahari, ngapvo waparuka madhwamana, waparuka magouverneur, waparuka maraisi, waparuka maministre, yapvo ngwaona irewa iyo, hau ngwao harimwa ize tabiri izo, waka waparuka dhwamana, hau daula kena subuti wafanye ndrongo. Yapvo gendarmerie kena subuti wa interpeller. Yapvo mahakama kena subuti ya wapare. E daula imwambe ni kahana mziye mwende hababe. Kamtsuandza mwelewe. Ya un moment, ye daula ngwadjo rema le pied harumwa la table, ye mahakama wambe kana stop, e gendarmerie wambe kana non, na mziye, izo nde zandiso djiri. E service de renseignement nge ndungaoni, djabu ya uka, nge ndungao wandru walio harumwa yezi, rilio pvadzima, rishangirao raisi Azali, wandru wao ngwaishiliwao, wadungwao ne renseignement général. Wakontrolewao ne renseignement général. Hauka pvanu renseignement général, inu kedja tsobakisha ya ukana contrôle yaho wandru walio harumwa yezi bahi. Hata walio harumwa yezi, wo udjuwa kontrolewa pvao. Wo udjuwa udungwa pvao. Izo nde zakao ndo zadjiri. Izo ndizo ikao zidjiri usiku wa djana. Apvo nge, si wahandjume, ngarombao Mungu ya uka ye enquête yaheze ndrongo zadjiri djana, baina ya Mohamed Daoud ne madhwamana wakaufanya hazi, ne maagent wakaufanya hazi inu, nano wandru ikao waureme, hauka pvanu ye mndru yaka séquestré wa djana, yambwa kaenda kabali le gari, pvanu ihaulwawa, umahalani yakaya, izo kwadjazamba, ze matériel za ikao ha masikitifu, izo l'ancien ministre Mohamed Daoud wakati aka ministre, yende yazihula, yamnika, yawanika, yanike service de renseignement, hazirenge, haziséquestré, ndrongo ikao kazirendwa, hazirenge, izo zitrendwa ikao ngazitsanganyihao. Kuna udjuwa ukena dhwamana djana, uhabili amani, uhabili stabilité, uhabili izo pia, pia, pia harumwa entsi. Wambe kakena ukiri mndru abuliwa afanye zo yandzao harumwa entsi. Leo kutsina ze dhwamana zila, kudja ngwandzo ufanye zila wakauzi contre djana. Zila watsuka hwandza ufanyiliwa zo djana. Ha bahati ndjema, ola mndru ikao huko ufanya hazi ndawe naye djana yakane dhwamana he renseignement général. Uwo nde ulo ne wizara yaheze habari za ndani. Yapvo mode opératoire nda ila wiyo, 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 wiyo. Kadja ibadili, ngudjuwe namna yafanyao hazi, harimwa le suala linu. Arjo, apvo, ilo nde le suala la handani. Ngaridao harumwa le suala la pvili, ikao, ces derniers temps, rimwambiyani ya ukana rihisa, ritranka bwa mbondzi, harimwa wanashama wahe ancien Alliance de la Mouvance Présidentielle yaka Farantsa. Apvo iyo ika ipangiha janibu zindji, ika ipangiha wandru wendji, ika ipangiha piya rika ushangiria Raisi Azali. Sha randzi emezi ya mwiso yinu, emifumo ya mwiso yinu, emikontsi yo piya, réintégrer, wandru piya ngwa intégreo ye CRC. Kapvatsi mouvement ya Abudu, na mouvement ya Kobohobo, ya mouvement ya Mmadi, hau mouvement ya Shaheri, a-a. Ze mouvement izo piya, ngaridungao ye initiative ikao ndo ya lancewa Moroni, ya uka wandru piya ngwa intégreo ye CRC. Juzi, e week-end avant-dernier, riwonana harimwa mdji wa Paris, ze janibu piya zikapvo, i parti Radhi ya Houmed Msaidie waka ma représenter, no wandru wa Djaffar Salim waka ma représenter, Grec Rénové, na ze janibu piya ikao rikubaliana réintégrer CRC, et le train est en marche. Juzi, ikao ngarefereshiao, wasaya. Ba, ferme la porte, mon fils. Djana, e week-end inu ya juzi inu, wananyasi wadjihundrao harimwa omdji wa Marseille. Ikao ngamwanikwe mention spéciale, ha? Ikao, ndaba mlango. Ferme la porte. Ikao waonana harimwa omdji wa Marseille, ikao ngamwapvishilo marahaba, mdzadze wangu Madame Jeannette, mze wahangu Manswabu, mwanama Ikibala, mwanama Ridjali, mwanama Abdourazak, nyontsi piya, ngammeshelo marahaba haka mnyelewa essence ya ukana, c'est l'union qui fait la force. C'est ensemble, ndo ridjo ushinda ridafi ze fikira zahatru za kisiasa, ndo ridjo ushinda riwane mbwana inu vers l'émergence ikao imetewa en place ne mhuu wahe daula, Raisi Azali, ne sirikali yahe. Hauka mwonana juzi, mhadisi, izo makahamba mwamba, ze mafumo makausekulana msekulana, izo makahambilana mwambilana, sha mredjei harumwa ila sens ya ukana ngiye obligé réintégrer janibu ya siasa ya CRC, ili ridunge ye dynamique ya lansiwa Moroni, ili rike mengoni mwa wandru ikao maudu ngwadjo urehemlwa ha zila zitrendwa zema ridjo uzifanya ha faida yahe Komori na ha faida yahe ye diaspora. Wananyasi wa Marseille wasa wandjia harumwa ye dynamique iyo, haina mndru ulo Marseille uyelewa ya ukana tsina udjo ushangiria Raisi Azali ne siasa yahe, nikena mbwana parallèle yahangu, hau nikana ndzia yahangu, hauka ça sert à rien, hauka haina ndrongoo idjo hubaliya piya, ngetsudjo huredjeza hunu wandru walio. Wadjihundrao Paris, Île-de-France et ses environs, ikao ngwaelewao ya ukana e mbwana nda inu, waikisha wandiso pvao djikurubisha, wetsanganyiha, wandru wende dans le sens ya ukana ngari renforceo, ngari nikao, ngari intégreo e janibu ya siasa, ikao, alaikum salam, Nasaf Taib. Ikao ndo waendesao ye ntsi usiku wa leo, na le janibu ya siasa ya CRC. Pvanu rizambao, wananyasi wadjihundrao harimwa omdji wa Lyon, ikao tsihundre bahati, juzi, djana, leo usiku, tsindjia en contact ndami nao, ili pvao riwa réveiller, wahisa, waonese ukana ngwandisao udjitsanganya, ngwandisao uréveiller wala wandru hatru walio hula, ili wende dans ce sens, namna ikao pvanu ne ze ntsihu zidjao, wandru wahentsi ze base zahe e janibu ya siasa ya CRC harumwa entsi ya Farantsa, hata mifumo idjao, e madhwamana wahe CRC wadjihundrao Moroni, wadjo hudja wazi officialiser harimwa yentsi ya Farantsa, iyo ndeze mbwana ikao ndo rizendao. Apvo nge ngariparao, haina wandru ikao ngwaelewao, hata wala watsio harumwa parti, sha waelewao ya ukana ngwadjisenteo harimwa ye dynamique inu ya ushangiria ye ezi ya Raisi Azali, ils seront tous les bienvenus, ili wandru wadjake pvwadzima, ili wandru wadje wadungane. Walio Marseille pvao, ngwadjo udjua udjikurubisha, na ila janibu ikao wahisa, wa officialiser omkontsi wahao, usiku wa juzi mfumontsi, ikao tsihundre bahati mfumbili, tsisihi, tsiwonana mi nao, tsihadisi mi nao, haina wandru wafanya compte rendu yaho ya wananyao, si wa Paris, riwambia izo rafanya, pvao wa Marseille, warambia izo wafanya, rifanya ye PV, rifanya ze compte rendu, rizipveha harumwa e direction nationale, hauka Kapvatsi janibu zindji, kapvatsi faraka zindji, ye jahazi ndzima, ye faliki ndzima, ye nahudha ndzima, ye range ndzima, nde bile no wananuni wane. Iyo nde mbwana riwona wa apvasa inu. Apvo nge apvasa nurikantsi, ngarilindao wananyasi wadjihundrao harimwa omdji wa Lyon, ikao ngamfikiri pvanu ze ntsihu zidjao, ngwadjo uonana, ili wapare ze janibu pia, na upara wananyasi walio Lyon ikao ngwanidungao, ngwanishiliao, wadjuwao wananya wa CRC walio iho, waparane, hau wani contacte, niwanike ze numéro zaho wandru ikao ndo walio dans le train, watsahao wandru pia, raba ndro, nde ze janibu pia zahisa zatsanganya, wone, ye CRC, wahisa waangaria ye CRC, wadjihundrao Lyon, hauka walio Marseille, wahisa wa lancer train, walio sirro hunu Paris, rihisa lancer train, ngaso ndziani, apvo nge, iyo nde message nakauhandza ni lancer. Harumwa message inu uyo ndo ambia wadjihundrao harimwa omdji wa Paris, wanashama washangira wa Azali wadjihundrao harimwa omdji wa Paris, wa ikao wahisa ngwa intégré ye CRC, hau wahisa wa intégré ye CRC, harimwa ye mdji wa Paris, l'Île-de-France, ya ukana le 12, rikubaliana ngaridjo ufanya un point de presse, harimwa omdji wa Paris, mana ngariye ntsahe adresse, tik, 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 voilà, ngiyo ndahu. Ah, nguntsahe adresse. Voilà. Harimwa omdji wa Paris, ikao rikubaliana ukana le 12, ngaridjo uonana harimwa omdji wa Paris, si CRC, ripangao omkontsi wa CRC, ro wa hale, ro wa nyumeni, re génération ya pvasa inu, rilo ma intéressé, randjia harimwa e dynamique yinu, ikao ngarimparao ni harimwa un rassemblement, un point de presse, ikao ngaridjo ifanya le 12, harimwa o 911 rue Guénin, Porte de Paris, Bourse de Travail, Saint-Denis. 911 rue Guénin, Porte de Paris, Bourse de Travail, Saint-Denis. Ndo pvahanu ikao ngaridjo ufanya omonano unu, e point de presse inu, ikao inu ihadisiwa ne commission yahantsiwa, waendelee neze hazi, namna ya uka washinde pvanu mifumo idjao, pvanu mezi idjao, washinde watsanganye wontsi pia wandru wadjihundrao harimwa omdji wa Paris, Île-de-France, na umwambiani ya ukana e daraja rawaswili, e janibu ya CRC, ehi, e djirma randzo rinike, harimwa e Paris, harimwa e Farantsa kamili, wakati wa uka ridjohenda ritsaha fulani na fulani, wakati wa udjohenda riremea mndru milango, ah, pvala ngaritsahao, ah, pvala ridjohandza, ngaridjo kawe mndru ndasi djerike pvwadzima, wakati uwo kautsi, haina mndru djihisi ya ukana yinu dhwamana hangu, haina mndru djihisi ya ukana mi mengoni mwa wandru wabidi rike harimwa e mbwana inu, lazima yadje yarangarie, hauka karina hundru wakati wa uhenda rende radwatsaha, au rende radotsaha wandru. Apvo nge, ngambushironi mbitsi wakati mwema, ngaridjo onana tsena harimwa wakati wasaya, ngaridjo onana tsena harimwa mahadisi yatsaha tsena, inshallah, uhusu masuala mendji, ikao ndo yakurubiyao, pvanu neze ntsihu zidjao. Marahaba mendji, wa ila liqa.